yr eglwys. Ac, wel, ni wedi cael cwbl o wythnosau lle ni ddim wedi edrych arno ni'n ail-gydio bore yma ac wythnos nesaf. Felly, 1 Corinthiaid, pennod 7. A ni'n mynd i ddarllen y bennod ar ei hyd. A fel fi'n gweud, byddwn ni'n edrych arni heddi ac os Duw a'i mynd wythnos nesaf hefyd. Dyma air Duw. Nawr, ynglyn â'r pethau yn eich llythyr. Peth da yw I ddyn beidio â chyffwrdd â graig, medda'r Corinthiaid. Ond oherwydd yr anfoesoldeb rywiol sy'n bod, bydded gan bob dyn ei wraig ei hun, a gan bob graig ei gŵr ei hun. Dylai gŵr roi i'r wraig yr hyn sy'n ddyledus iddi. Ar un modd y wraig i'r gŵr. Nid y wraig biau'r hawl ar ei gorff ei hun, ond y gŵr. Ar un modd, nid y gŵr biau'r hawl ar ei gorff ei hun, ond y wraig. Peidiwch â gwrthod eich gilydd. Oddi eithir y falle i'ch wy gytuno ar hyn dros dro mwyn ymroi I weddi. Ac yna dod ynghyd eto. Rhag I Satan eich temtio oherwydd eich diffyg ymatal. Ond fel goddeffiad rwyf yn dweud hyn, nid fel gorchymyn, carwn pe bai pawb fel yr oedd fi fy hunan. Ond mae gan bob un ei ddawn ei hun oddi wrth Dduw. Y naill fel hyn, a'r llall fel arall. Rwyf yn dweud wrth yr ddau dibriod a'r gwragedd gwedlon, mae peth da byddai iddynt aros felly fel bynnag. Ond os na allant ymatal, dylent priodi, oherwydd gwell priodi nag ymlosgu. I'r rhai sydd wedi priodi, rwyf fi'n gorchymyn, na nid fi, ond yr arglwydd. Nad yw'r rhaid I ymadael a'i gŵr. Ond os bydd iddi ymadael, dylai aros yn ddibriod neu gymodi a'i gŵr. A pheidiau y gŵr ag ysgaru ei wraig. Wrth y lleill, rwyf fi, nid yr arglwydd, yn dweud, os bydd gan Gristion wraig ddigred, a heffau'n cytuno I fyw gydag ef, ni ddylai ei hysgaru. Ac os bydd gan wraig gŵr digred, ac yntau'n cytuno I fyw gyda hi, ni ddylai ysgaru ei gŵr. Oherwydd mae'r gŵr digred wedi ei gysegru trwy ei wraig, a'r wraig digred wedi ei chysegru trwy ei gŵr o Gristion. Ond nid byddech plant yn halogedig, ond fel y maent yn sanctaidd. Ond os yw'r anghredadyn am ymadael, gadewch I hwnnw neu hwnnw fynd. Nid yw'r gŵr na'r wraig o Gristion mewn achos felly yn gaeth. I heddwch mae Duw wedi'ch galw. Oherwydd sut y gwyddos wraig nad achibi di dŵr? Neu sut y gwyddos dŵr nad achibi di dy wraig? Beth bynnag am hynny, dalied pob un I fyw yn ôl y gyfran a gafodd gan yr arglwydd. Pob un yn ôl yr alwad a gafodd gan Dduw. Rwyf yn gwneud hyn yn reol yn yr holl eglwysi. A gafodd rhywun ei alw ac yn tain enweidedig?
peidiad â chuddio i gyflwr. A gafodd rhywun ei alw ac yntau'n ddi-enweidedu. Peidiad â cheisio enweidiad. Nid enweidiad sy'n cyfrif, ac nid di-enweidiad sy'n cyfrif, ond cadw gorchmynion Duw. Dylai pob un aros yn y cyflwr yr oedd pan gafodd ei alw. A'i ceithwas oeddit pan gefais dy alw? Paid â phoeni. Ond os gellu ennill dy ryddid, cymer dy gyfle yn hytrach na pheidio. Oherwydd y sawl oedd yn gaeth pan alwyd ef i fod yn yr arglwydd, un rhydd yr arglwydd ydyw. Rwy'n modd y sawl oedd yn rhydd pan alwyd ef, un caeth i Grist ydyw. Am bris eich prynwyd chwi. Peidiwch â mynd yn gaeth i feistriaid dynol. Gobeithio, arhosed pob un ger bron Duw, yn y cyflwr hwnnw yr oedd ynddo pan gafodd ei alw. Ynglŷn â'r gwyryddon, neu y rhai sydd wedi dyweddio, nid oes gennyf orchymyn gan yr arglwydd, ond yr oedd yn rhoi fy marn, fel un y gellir trwy drygaredd yr arglwydd ddibynnu arno. Yn fy meddwl i, peth da yn wyneb yr argyfwng sydd yn pwyso arnom yw i bob un aros fel y mae. A wyt yn rhwym wrth wraig? Paid â cheisio dy ryddhau. A wyt yn rhydd oddi wrth wraig? Paid â cheisio graig. Ond os priodi arni, ni fyddi wedi pechu. Ac os priod a gwyrydd, ni fydd wedi pechu. Ond fe gaiff rai felly flinder yn y bywyd hwn, ac am eich arbed yr wyfi. Hyn yr wyf yn ei ddweud, gobeithio, mae'r amser wedi mynd yn bryn. A mae'r hyn sydd ar ôl ohono bydded i'r rhai sydd â gragedd ganddynt fod fel pe baint heb bragedd, a'r rhai sy'n wylo fel pe na baint yn wylo, a rhai sy'n llawenhau fel pe na baint yn llawenhau, a rhai sy'n prynu fel rhai heb feddi dim, a rhai sy'n ymwneud â'r byd fel pe na baint yn ymwneud ag ef. Oherwydd mynd heibio mae holl drefn y byd hwn. Carwn i chwi fod heb ofalon. Mae'r dyn dibriod yn gofalu am bethau'r arglwydd, sut i foddhau yr arglwydd. Ond mae'r gŵr priod yn gofalu am bethau'r byd, sut i foddhau ei wraig. Ac mae'n cael ei dynnu yn aill ffordd ar llall. A'r ferch ddibriod ar wyrydd, maent yn gofalu am bethau'r arglwydd. Mwyn bod yn sanctaidd mewn corff yn ogystal ag ysbryd. Ond mae rai briod yn pryderu am bethau'r byd, sut i foddhau ei gŵr. Rwyf yn dweud hyn eich lles chwi eich hunan. Nid mwyn eich dal yn ôl, ond mwyn gweddistau ac ymroddiad di-wyro i'r arglwydd. Os oes unrhyw un yn teimlo i fod yn ymddwyn yn anweddaidd tuag at ei ddyweddi, os yw ei nwydau yn rhy gryf ac felly bod y peth yn anorfod, gwnaed yn ôl ei ddymuniad a bydded iddynt briodi. Nid oes pechod yn hynny. Ond y sawl sydd yn aros yn gadarn ei feddwl, heb fod dan orfod, ond yn cadw ei ddymuniad am reolaeth, ac yn penderfynu yn ei feddwl gadw ei ddyweddi yn wyryf, bydd yn gwneud yn dda. Felly bydd yr hwn sy'n priodi ei ddyweddi yn gwneud yn dda, ond bydd y dyn nad yw'n priodi yn gwneud yn well. Mae graig yn rhwym i'w gŵr cyhyd ac y mae ef yn fyw. Ond os bydd ei gŵr farw,
Mae'n rhydd i briodi pwy bynnag a fynd, dim ond iddi wneud hynny yn yr arglwydd. Ond bydd yn ddedwyddach o aros fel y mae yn ôl fy marn i. Ac rwyf yn meddwl bod ysbryd Duw gen i fi hefyd. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu eto dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau a rhif 28. 28. Pa? Llawn. Di derfyn yw ei ganiad. Di fesur yw ei daw. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu. Nawr, falle bydde dyn, dyma dyn, a mae'n cwmpo mewn cariad gyda merch. A mae'n dweud, o, fi eisiau priodi hon. A mae'n mynd draw, fi'n caru ti.
cytundeb rydych ni definitely mynd i briodi. Ac fel arwydd bod fi'n caru ti a bod ni'n mynd i briodi, fi'n mynd i roi anreg i ti. Na neis. Heddiw, os yw dyn yn dweud wrth menyw, fi'n mynd i briodi ti, mae'n rhoi modrwy. Pan byddwch chi'n mynd adre, gofynwch i mam, lle fel y modrwy, a bydd un modrwy priodas a un modrwy dyweddio. Anreg, mae'r dyn wedi rhoi i'r wraig yn dweud, fi mynd i briodi ti. A mae'r ferch yn gweud, fi'n falch, achos fi'n caru ti hefyd. A wedyn, mae'r dyn yn mynd nôl. Mae'n mynd nôl adre, nôl i'w tŷ, at dad a mam, mae hi'n aros fyna, a chi'n gwybod beth mae'n neud nawr? Mae'n adeiladu tŷ neu estyniad i'r tŷ. Mae dad a mam yn byw fan hyn, a mae'n dweud, reit, fi'n mynd i briodi y ferch hyfryd yma, a fi'n mynd i adeiladu tŷ wrth ymyl yn tŷ ni, achos ni'n bydd fyw, mae'n wraig y fi yn mynd i fyw fyna. A bydde hwnna'n cymryd falle tua blwyddyn. A mae'r wraig yn gweud, gobeithio yn mynd i gorffen adeiladu'r tŷ. A oedd hi ddim yn gwybod pryd oedd yn mynd i ddod nôl. A oedd hi'n excited o weithio bydd hi'n edrych yw yn dod. A pan bod y dyn wedi gorffen adeiladu'r tŷ ar gyfer ei wraig, bydde fe'n dechrau mynd draw at y wraig, a wedyn bydde fe'n gweiddi, bydde fe'n chwythu trwmpet. Falle dim hwnna, ond rhyw sŵn trwmpet. I ddweud wrth y wraig, fi ar y ffordd, fi'n dod. A bydde'r wraig yn, mae'n dod. Falle gwisgo rhywbeth neis. A dyn bydde fe'n dod i nôl ni, lle yn parod, fi wedi dod i nôl ti. A bydde fe'n mynd gyda y teulu, a bydden nhw'n dod i'r tŷ, a bydden nhw'n priodi. A bydden nhw'n cael parti gwledd priodas para am hir, para wythnos. A dyna beth nhw'n wneud. Yn wahanol i ni. Ond chi'n gwybod, does dim un priodas yn y byd yma yn berffaith. Ond mae hwn yn ddarlun o rhywbeth lot gwell. Mae Iesu Grist wedi caru nid un person, ond lot o bobl. Crisnogion. A mae Iesu Grist wedi dod i'r byd, a mae'n dweud fi'n caru chi. A fi'n fodlon marw mwyn prynu chi. A fi'n mynd i roi anreg i chi ar ysbryd lan. A wedyn fi nawr wedi mynd nôl, a mae Iesu Grist ar hyn o bryd, lle mae Iesu Grist nawr? Yn yr efoedd. A mae'n adeiladu tŷ ar gyfer ni. A ryw ddwrnod o gwydys. Ryw ddwrnod, bydd Iesu Grist yn dweud, mae'n barod, popeth yn barod. A bydd e'n dod, a bydd e'n chwythu trwmpet, bydd trwmpet yn swnio. A fyddwn ni, mae'n anodd credu bod yn dweud, byddwn ni'n gweld Iesu Grist. A bydd e'n dod, fi di wneud y lle yn barod i chi, Crisnogion. Mae'r tŷ yn barod. A bydd e'n dod lawr ac yn cymryd ni i'r tŷ mae wedi paratoi yn nefoedd. A bydd ni wrth ei bodd. Felly ni ar hyn o bryd yn aros i Iesu Grist i ddod i nôl i fynd â ni i'r tŷ, achos mae yn ein caru ni. A Crisnogion, ni fe Crisnogion, i ni'n caru ac yn edrych ymlaen, come on, deren fian. Felly pan bydd y Glended yn sôn am priodi, cofiwch mae ddarlun o priodas Iesu Grist yn caru Crisnogion. Pan chi'n mynd adre, gofynwch i mam ddangos y modrwy, a siaradwch mwy am y hanes yna. Da iawn chi wedi gwrando yn dda. Cewch yn ôl. Diolch yn fawr. Diolch Bwdio. Mae gan ni ar o weddid yn gilydd nawr. Ni weddio ar yr arglwydd yn gilydd. O ddew ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti nawr
am yr geiriau hyfryd yna ni newydd gael ein atgoffa ohonyn nhw. Fod yr arglwydd Iesu Grist fel priodfa wedi dod i'r byd mwyn ceisio ei briodferch. A fod wedi rhoi ei bywyd ei hun, wedi aberthu ei hun yn llwyr mwyn ein hennill ni iddo fe. A bod wedi rhoi yr ysbryd glân i ni, i'n cynnal ni a'n cadw ni. Ac i fod wedi mynd ymlaen i baratoi lle ar ein cyfer ni. Ac ni'n diolch am yr addewid yna. Bydd e'n dod yn ôl un dydd ar sain yr utgorn. Bydd yn ymddangos ac yn casglu ei bobl ato fe. A da ni'n diolch i ti am hyn. Mae dyma yw y gwir, hyfryd, tragwyddol. A da ni'n diolch dy bod ti hefyd wedi rhoi priodas rhwng gŵr a graig i fod yn ddarlun o hyn. Ac arglwydd felly bore yma wrth i ni feddwl am y bennod yma i ni wedi ddarllen. Da ni'n gwybod fod yna lot o bethau cymleth yna. Pethau falle sydd ddim cweit yn glir a sy'n anodd i'w deall. Pethau falle hefyd arglwydd sydd yn anodd i'w clywed, yn boenus i'w clywed. Ond ni'n gofyn am dy help di. Arglwydd, lle bynnag ti wedi'n galw ni i fod, beth bynnag yw'r sefyllfa ti wedi'n galw ni iddi, os wyt ti wedi rhoi y ddawn yna i ni o briodas neu'r dawn o fywyd sengl, arglwydd, beth bynnag yw hi, a wneud i'n helpu ni. I ni eisiau dy ddilyn di, i ni eisiau byw dy fwyn di, i ni eisiau ein bywydau ni, i dy ogoneddu di. I ni eisiau efeithau i ti, a gwneud yr hyn sydd yn dda yn dy olwg di. Ac arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa, ni eisiau i'n bywydau ni i ddangos i eraill mor wych wyt ti. Dad, ni'n gofyn felly am dy gymorth di. Os lle gyda ni i edifarhau, lle gyda ni i newid, ni'n gofyn am dy gymorth di efo hyn. Ac os arglwydd i ni mewn sefyllfa anodd, ac arglwydd os i ni falle wedi cael ein brifo mewn gwahanol ffyrdd, rwy'n nerth i ni i ymddal, os gweled i fod yn dda gyda'n golwg ni arna ti. Diolch bod yr arglwydd Iesu Grist yn ddigon, bod tragwyddoldeb yn rhy fyr i ganu ei glodydd Dad, ni'n dod at ys i'r bore yma, yn ymwybodol hefyd fod yn sil cadoediad, sil y cofio. Ac arglwydd, i ni'n ymwybodol iawn o effeithiau pechod yn ein byd ni, ac o dristwch, rhyfel a gorthrwm, ac yn ymwybodol iawn o alar, a arglwydd ni'n diolch am gyfle dros benwythnos fel hyn i feddwl am y pethau hyn, i adlewyrchu arno nhw, i feddwl am y gorffennol ar hyn sydd wedi bod, ac arglwydd i dristau am y ffordd i ni fel pobl wedi gallu trin ein gilydd. Dad, ni'n dod gan edrych ar ein byd ni heddi ac gan alw arna ti i ddod â heddwch. Arglwydd, ni'n gofyn arna ti i edrych ar ein byd ac i'n cofio ni. Arglwydd, ni'n gweddio ni di dostyrio a trigarhau wrth yr rheini sydd ar hyn o bryd yn brwydro ac y rheini sydd yn dioddef oherwydd effeithiau rhyfel ac ymladd. Arglwydd bydd drygarwch
dad, ni'n gweddio am heddwch. Ac dyna yw ein dymuniad ni. Ac eto arglwydd ni'n gwybod mewn ffordd, yr unig ffordd y bydd heddwch yn dod yw wrth i pobl troi o'i hunan ac o'i casineb ac o'i balchder ac troi at y tŷ. Ac edrybarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gwybod yr unig ffordd bydd heddwch terfynol yn dod yw wrth i'r arglwydd Iesu ddychwelyd. Ac wrth i tywysog tangnefedd ddod i dywelu yr holl ryfeloedd ac i ddod â chyfiawnder. Ond dad, a wneud i drwy garhau, ni'n cyflwyno'n arbennig i ti dy bobl di wrth iddyn nhw geisio byw yn yr ardaloedd terfysglyd yma, wrth iddyn nhw geisio tystiolaethu i ti, wrth iddyn nhw geisio caru a rhannu'r efengil. O arglwydd, llwydda dy waith, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni'n diolch i ti am yr mesur o heddwch a'r rhyddid sydd gennym ni yn ein gwlad ni. Dad, ni ddim eisiau cymryd hynny'n ganiataol. Ni'n gofyn i eto am dy help di. Gwna ni'n hyderus, gwna ni'n ddewr. Gwna ni'n bobl sydd eisiau dweud wrth eraill amdano ti. O dad, ni'n dod felly ato ti yn gofyn arno ti drwy garhau wrtho ni. I ddod yn agos yn ein hangen ni. Ac arglwydd wrth i ni edrych ar dy air di nawr, helpa ni, beth bynnag sydd angen i ni glywed, a beth bynnag ti am ddweud wrtho ni, a sut bynnag i ni angen cymhwyso'r geiriau hyn, un profiad am bywydau ni, arglwydd, ro glistiau i ni wrando, a chalonau i gredu dy air di. A mi bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganon ni eto o'r atodiad, rhif 58. Yn Iesu Grist. Mae'n ngobaith llwyr. Yn unig blediad. Gwawd y byd fy rhyddid yw yr iawn a'r gawdda. Ac ymlaen yn ei sefyll i gael. Trowch gyda fi i'r benod yna ddarllen o'n i 1 Corinthiaid penod
7, a falle wnaethoch chi sylwi, mae'n benod hir, ond y reswm wedi darllen ar ei hyd, a reswm ni'n mynd i fod yn edrych arno fe wythnos yma, ac os dyw a'i mynd wythnos nesaf, yw achos mae gennym ni uned fan hyn. Mae'r benod yma, popeth ynddi, yn ffitio ac yn perthyn i'w gilydd. Yn fras, mae Paul yn delio fan hyn gyda materion i'w wneud â priodas, bywyd priodasol, a bywyd sengl. A fi yn ymwybodol, mae'n benod hir ac yn benod cymleth. A falle dylse hynny ddim yn synnu ni, na. Mae'n adlewyrchu'r ffaith fod bywyd yn gymleth. A mae pobl yn gymleth. A felly mae'n perthnasau ni yn gallu bod yn gymleth. A mae hefyd yn gymleth oherwydd, fel ni wedi gweld yn barod, nawn ni weld e hefyd eto, mae Paul yn ysgrifennu at bobl penodol. Mae'n ysgrifennu i sefyllfa a cyd-destun penodol y Corinthiaid. Maen nhw wedi ysgrifennu llythyr, mae'n dweud yn awr ynglyn â'r pethau yn eich llythyr, a mae'n ymateb i hynny, ond ni ddim yn gwybod beth oedd yn y llythyr na, so ni'n gorfod gwneud chydig o waith detectif. A mae hynny mor bwysig i gofio efo'r benod yma. Mae yna bethau oedd yn wir yng Nghorynth, fydd falle ddim yn wir am ein cymdeithas ni, am cyd-destun ni. Mae Paul yn amlwg yn ymwybodol bod yna amseroedd anodd i ddod. Ydy hynny oherwydd fod e'n rhagweld diwedd y byd, neu ydy achos bod e'n rhagweld erledigaeth cynyddol yn ei pleithron? Edrychwch jyst ar adnodau 29 er enghraifft. Mae'n dweud, hyn rwyf yn ei ddweud gyfeillion, mae'r amser wedi mynd yn bryn. A mae'r hyn sydd ar ôl ohono, bydded i'r rhai sydd â gragedd ganddynt fod fel pe baint heb ragedd. A rai sy'n wylo fel pe na baint yn wylo. A rai sy'n llawenhau fel pe na baint yn llawenhau. A rai sy'n prynu fel rai heb feddi dim. A rai sy'n ymwneud â'r byd fel pe na baint yn ymwneud ag ef, oherwydd mynd heibio mae holl drefn y byd hwn. Nawr, y bwriad sydd dy fi yw i edrych ar y benod, fel fi wedi gweud, dros bythefnos. Ac canolbwyntio, falle'n arbennig, wythnos yma, ar beth sy'n cael ei ddweud am briodas. Ac yna, os dyw e'n mynd wythnos nesaf, ar beth sy'n cael ei ddweud am fywyd sengl. Ond be fi eisiau dweud o'r cychwyn yw hyn, mae'r ddau opsiwn, os allai rhoi fel yna, gyfwerth a'i gilydd. Mae'r ddau ohonyn nhw yn ddawn. Mae Duw yn galw ni i sefyllfaoedd gwahanol. Mae Paul yn dweud yn adnod 7, mae gan bob un ei ddawn ei hun oddi wrth Dduw. Y naill fel hyn a'r llall fel arall. Ac oedd Paul yn amlwg yn teimlo bod ganddo fe'r ddawn i celibacy, i fod yn sengl, i aros yn sengl, a felly mewn un ystyr mae hynny'n lliwio'r ffordd mae'n siarad am y mater yna. Mae'n gweld manteision hynny yn ei fywyd ei hun, ond peidiwch meddwl os ydw i'n sengl when mae popeth yn wych i'r rai priod, achos na, mae Paul yn hollol glir, mae bod yn briod yn galw am ddawn. Mae yna heriau a bendithion beth bynnag yw y sefyllfa mae'r arglwydd yn galw ni iddo fe. Fi hefyd eisiau pwysleisio, cael y disclaimers i gyd mas ar y dechrau. Dyw'r benod yma ddim yn dweud popeth ar y pwnc. Dwi ddim yn gweud popeth am briodas, dwi ddim yn gweud popeth am fywyd sengl, nid yna'r bwriad, a nid yna mae'n gwneud.
Ac wrth i fi bregethu arno fe heddi ac wythnos nesaf, byddai methu dweud popeth, a byddai falle methu ateb yr holl gwestiynau neu pethau sydd yn taro chi. A felly, os ydw i'n dweud rhywbeth chi'n teimlo sydd yn ansensitif, ddim yn dweud rhywbeth ddigon gofalus, os chi'n meddwl bod yna fwy o nuance, dewch i siarad â fi. Byddwn ni wrth y modd. Mae'n faes dyrys. Dewch am sgwrs ar y diwedd. A fel wedes i, ni'n dechrau heddi trwy feddwl am briodas. Os chi'n sengl, peidiwch switch off. Peidiwch meddwl, wel, dim angen i fi rando, na i ganolbwyntio wythnos nesaf. Na, ni gyd angen deall hyn. Achos mae'n rhan o ein bywyd ni fel eglwys. Mae angen i bob un ddeall beth yw goblygiadau priodas ac sut i weddio ac i gefnogi pare priod. Yn yr un ffordd, wythnos nesaf, os ych chi yn briod, peidiwch meddwl os dim angen i chi ddod. Na, ni angen clywed y pethau hyn mwyn gofalu am ein gilydd. Nawr, cyn bod ni'n neidio i fewn i briodas, yr allwedd mewn ffordd i ddeall y pethau hyn i gyd yw'r rhan yna yng nghanol y bennod. Yn adnod 17 ymlaen i 24. Felly dyna lle ni'n mynd i ddechrau. Okay? Adnodau 17 i 24. A be mae Paul yn dechrau esbonio fan hyn, fel mae'n gweud, yr allwedd sy'n dadgloi y cwbl, mae'n dweud hyn, beth bynnag am hynny, daliad pob un i ddiw yn ôl y gyfran a gafodd gan yr arglwydd. Pob un yn ôl yr alwad a gafodd gan ddiw. Roedd yn gwneud hyn yn reol yn yr holl eglwysi. Ac yna mae'n mynd mlaen i sôn am enweidiad ac am caethiwed, neu pobl caeth ar rhydd. A bron, chi'n meddwl mae'r adran ganol yna, o pan bod yna. Ond fel fi'n gweud, beth sy'n digwydd fan hyn, dyma'r allwedd, dyma'r egwyddor sydd yn clymu'r cwbl at ei gilydd. A be mae Paul yn dweud yw, yn gyffredinol, mae eisiau chi aros fel oeddech chi pan geithoch chi eich achub. Chi'n gweld, beth sydd yn ymddangos oedd yn digwydd yng Nghorinth oedd hyn. Oedd y bobl wedi dod yn Gristnogion ac yn meddwl, wel nawr bod fi'n Gristion, oherwydd bod fi'n Gristion, fi angen newid rai pethau am fy sefyllfa. Felly enghraifft, y tebyg yw, ni ddim yn gwybod, y tebyg yw, oedd chi rai pobl oedd yn dweud rhywbeth fel hyn, reit, fi'n Gristion nawr, fi'n perthyn i Dduw, yn y nefoedd, bydd dim gwir a gragedd gyda ni, ac ni'n gwybod bod anfoesoldeb rywiol yn beth ychaf fi, felly, bod fi'n briod, fi ddim yn mynd i fyw gyda fy ngŵr neu fy ngwraig i mwyach. Mae'n rhywbeth llawer fwy ysbrydol i fi ymwahanu oddi wrth fy ngŵr am graig. Na ni jyst byw fel pobl sengl nawr a roi yn hunan i Dduw. Ac wrth gwrs, oedd hwnna wedyn yn codi penbleth i rai'r bobl sengl yn yr eglwys, oedd falle wedi dyweddio neu'n bwriadu priodi, yn meddwl, wel, ydy wi fod i wneud hyn nawr, ydy e'n iawn i fi wneud y pethau hyn. A be mae Paul yn dweud yw, chi'n meddwl am y peth yn y ffordd anghywir? Does na ddim rhyw fantais, neu dyw e ddim yn gywir neu'n anghywir i briodi neu aros yn sengl. Dyw e ddim yn gwneud chi'n fwy ysbrydol neu'n llai ysbrydol mewn un ystyr. Mae'n amlwg oedd gan rai o'r Corinthiaid y slogan yma sydd yn adnod 1. Peth da yw i ddyn beidio a chyffwrdd a graig. A felly mae Paul yn dweud, na, chi di cam ddeall. Peidiwch newid eich sefyllfa chi gan feddwl bod hwnna'n gwneud chi'n fwy diwiol, yw'r pwynt. A dyna pam mae'n defnyddio'r enghreifftiau o enweidiad ac o gaethiwed. Drychwch beth mae'n gweud am enweidiad. Mae'n gweud, os ges ti dy achub,
wedi dy enweidi, o paid trio cuddio hynny. Ydy, paid meddwl nawr, fi angen stopo ymddwyn fel un oedd wedi ei enweidi, fel petai hynna'n rhoi rhyw fantais i fi nawr. Na. Yn yr un ffordd, os ges ti dy achub ac o ti ddim wedi dy enweidi, paid meddwl nawr bod rhaid i ti gael enweidiad mwyn bod yn fwy ysbrydol. Na, mae Duw yn gallu defnyddio ti fel wyt ti. Yr un ffordd, os wyt ti'n geithwas, sydd wedi dod yn Gristion. Wel, os ti'n gallu dod yn rhydd, wel, gret, mae hwnna'n beth da, ond paid teimlo, fi'n geithwas, dyw'r arglwydd methu defnyddio fi yn y sefyllfa yma. Na'r pwynt. Fi'n geithwas, felly stym rôl gen i i'w chwarae. Os ti'n rhydd, paid meddwl chwaith bod ti'n rhagori ar y ceithion sydd falle yn yr eglwys. Cofio bod ti hefyd yn gaeth i Grist. Adnod 22. Y sawl oedd yn gaeth pan alwyd ef i fod yn yr arglwydd un rhydd yr arglwydd ydyw. Yr un modd y sawl oedd yn rhydd pan alwyd ef un caeth i Grist ydyw am bris eich prynwyd chwi. Chwal y pwynt yw, peidiwch poeni am eich sefyllfa chi. Y peth pwysig yw eich bod chi yng Nghrist ac yn adnabod yr arglwydd. Felly, na'r egwyddor. Mae eisiau ni ddechrau fyna, mae eisiau chi glywed hynny y bore yma. Peidiwch meddwl, oherwydd y sefyllfa chi ynddi, bod yr arglwydd methu eich defnyddio chi. Okay? Peidiwch meddwl, wel nawr bod fi'n Gristion, mae angen i fi newid rhywbeth am y sefyllfa. Dyw hwnna ddim yn angenreidiol yn wir. Dyw Paul ddim yn creu reolau absolute fan hyn, mae'n rhoi argymhellion, mae'n rhoi cyngor, ond mae'n pwysleisio, mae'r arglwydd gallu'ch defnyddio chi. Peidiwch meddwl bod chi'n ddiwedd. Chi yng Nghrist, chi wedi'ch prynu am bris. Peidiwch meddwl, reit, fi'n berson sengl, ond os fi wir eisiau gwasanaethu, os fi wir eisiau bod yn Gristion llawn, mae angen i fi briodi. Na, nonsens. Mae celwydd yw hynny. Ac yn sicr, peidiwch meddwl, os i fi'n briod, yna mae eisiau fi ymwahanu. So nawr, rhyw fath o introduction estynedig oedd hwnna. Nawr, gadewch ni feddwl, beth mae Paul yn dweud am briodas felly? A mae yna nifer o bwyntiau fi eisiau ni nodi, ond gobeithio pwyntiau cymharol fyr. So trwch nôl i ddechrau'r bennod. Peth cyntaf yw hyn, mae priodas yn rhywbeth hunan aberthol. Mae'n rhywbeth hunan aberthol. Dwch ar adnod 2. Oherwydd yr anfoesoldeb rywiol sy'n bod, bydded gan bob dyn ei wraig ei hun, a chan bob graig ei gŵr ei hun. Dylai'r gŵr roi i'r wraig yr hyn sy'n ddyledus iddi, ar un modd y wraig i'r gŵr. Nid y wraig biau'r hawl ar ei chorff ei hun, ond y gŵr ar un modd, nid y gŵr biau'r hawl ar ei gorff ei hun, ond y wraig. Paul yn dweud, os ych chi yn briod, right, os ych chi'n briod cyn dod yn Gristion, neu os ych chi nawr wedi priodi, ych chi fod i roi eich hunan i'r person arall. Mae gennych chi eich gŵr, neu eich graig eich hun. Ych chi ddim fod i fynd at bobl eraill, fel oedd rhai yng Nghorynth yn amlwg wedi bod yn gwneud. Mae yna rhywun i chi wedi eich clymu eich hunan iddyn nhw, chi wedi eich cyfamodi eich hunan iddyn nhw, gwell, gwaith, yn iach ac yn glaf ac yn y blaen. Mae Paul eisiau wneud yn glir, mae hynny'n golygu hunan aberth. Os ych chi'n briod, mae gennych chi gyfrifoldeb. Chi methu bod fel rai yng Nghorynth yn penderfynu gwahanu oddi wrth eich
cymar achos chi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth fwy ysbrydol. Na, chi'n ni'n gwneud addewidion i'ch gilydd. Y perthynas gŵr a graig yw'r unig gyd-destun cywir i undeb rhywiol. Mae'n nodi hynny, mae'n dod dros dro ar ôl tro, mae'n hollol amlwg yn dydy. A felly, meddwl Paul, mae priodas yn beth hunan aberthol, a mae'n gallu bod yn anodd. Chi'n colli'r hawl ar eich bywyd a'ch corff eich hun. Chi'n methu dweud mwyach o fy mywyd I yw e, na, chi nawr yn gorfod dweud ein bywyd ni yw e. Fi'n eiddo I ti yn eiddo I fi. Nawr bydde lot o bobl ar y pryd wedi ryfeddu ar be mae Paul yn dweud. Mae'n rhoi'r union yr un hawl, yr union yr un statws i'r gŵr a'r wraig. Mae'n dweud chi'n perthyn i'ch gilydd, mae gennych chi gyfrifoldeb i'ch gilydd. Mae'r peth gyntaf, yn hunan aberthol. Ac felly, mae ei fod yn uniad parhaol. Dwchwch ar adnodau 10 ac 11. I'r rai sydd wedi priodi, rwy fi'n gorchymyn, na nid fi ond yr arglwydd, nad yw'r wraig I ymadael a'i gŵr. Ond os bydd iddi ymadael, dylai aros yn ddibriod neu gymodi a'i gŵr. A pheidiad y gŵr ag ysgaru ei wraig. Nawr, be mae Paul yn golygu fan hyn pan mae'n gweud nid fe sy'n siarad ond yr arglwydd, be mae'n golygu yw fod Iesu wedi siarad am y pwnc yma mewn ffordd hollol glir. Be ddywedodd Iesu? Wel, tysach chi'n troi Mathew 19, adnod 9, Iesu'n dweud, rwy'n dweud wrthych, pwy bynnag sy'n ysgaru ei wraig ond am anffyddlondeb ac yn priodi un arall, mae'n godynebu. Okay? Felly mae Iesu wedi gweud, os ydych chi gŵr a graig sy'n gredinwyr, y reol, syml, yw fod priodas yn beth parhaol. Chi wedi rhoi i'ch gilydd, ac mae'r uniad yna fod I barhau am weddill eich oes chi. Chi ddim I ysgaru heblaw am achosion o dineb. A'r godineb yna fel petai'n torri y cwlwm priodas. Ond wrth gwrs, oedd sefyllfaoedd eraill nawr wedi codi. Sefyllfaoedd oedd Iesu ddim wedi siarad yn glir amdanyn nhw, a felly dyna mae Paul yn neud yn adnod 12. Darllenwch ymlaen. Wrth y lleill rwy fi, nid yr arglwydd yn dweud, os bydd gan Gristion wraig ddi-gred a hethau'n cytuno I fyw gyda gef, ni ddylai ei ysgaru. Ac os bydd gan wraig wr di-gred ac yntau'n cytuno I fyw gyda hi, ni ddylai ysgaru ei gŵr. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, doedd Iesu ddim wedi siarad am y sefyllfa yma. Y sefyllfa lle mae gennych chi Cristion yn briod I anghredadau. Y tebyg yw, y math o sefyllfa ni'n dychmygu yw bod gŵr a graig gennych chi, a mae un o'n nhw wedyn yn dod yn Gristion. A be chi fod I wneud wedyn? Ydy e'n iawn, wel fi'n Gristion, dyw e ddim, neu dyw hi ddim, felly, mae'n iawn I wahanu yn yr amgylchiadau hynny. Mae Paul yn gweud na. Na, y delfryd yw fod e'n berthynas parhaol, bod chi'n aros gyda'ch gilydd. Os dim rhaid, mae yna eithriad, os yw'r anghredadyn yn gwrthod, os maen nhw mor wrthwynebus i'r ffaith bod chi nawr yn Gristion, os yw nhw ddim eisiau aros gyda chi, yna, wel, mae rhyddid I ymwahanu, a gewch chi'n wneud hynny mewn heddwch fel petai. Felly, dos ni'n nodi fan hyn, mae'r gwrthwynebiad yma I aros dych gilydd ddim just yn gallu digwydd ar lafar ydy e. Hynny, falle bod ych chi rhywun yn dweud, o ie, na fi'n hapus I barhau yn briod I ti,
Maen nhw'n dweud hynny, ond maen nhw'n dangos gyda'i bywyd a'i ymddygiad a'r ffordd maen nhw'n trin y Cristion. Maen nhw'n gwneud yn glir nad nhw ddim yn hapus i barhau yn y berthynas. Ac ar y pwynt yna, mae'n iawn i wahanu. Ond chi'n gweld y delfryd, y nod, yw fod y berthynas yma yn barhaol. Mae'n dod â ni at ein pwynt nesaf ni. Beth arall sy'n wir? Wel, mae fod yn berthynas bendithio. Bendithio. Pam yr awydd yma i gadw gŵr a graig gyda'i gilydd? Wel, achos mae e fod yn bendith. Mae'r priodas fod yn help i'r gŵr ac i'r wraig. Mae hefyd fod yn bendith i'r bobl o'i cwmpas. Ac felly, os ych chi yn Gristion, sydd wedi priodi, gyda plant, mae Paul yn gwneud yn glir fan hyn, chi yn gallu bod yn fendith i'ch teulu, hyd yn oed os y'n nhw ddim yn gredinwyr. Adnod 14 ymlaen. Oherwydd mae'r gŵr di-gred wedi ei gysegru trwy ei wraig, a wraig di-gred wedi ei chysegru trwy ei gŵr o Gristion. Onid e byddai'ch plant yn halogedig, ond fel maent yn sanctaidd. Ac yna, adnod 16. Sut y gwyddos draig nad a'ch chi byd i dy ŵr? Neu sut y gwyddos dŵr nad a'ch chi byd i dy wraig? Wrth gwrs, nid ni sy'n achub pobl eraill, nid dyna pwynt Paul. Be mae'n dweud yw, os ych chi'n Gristion, ych chi'n gallu bod yn dystiolaeth i'ch gŵr neu'ch graig ac i'ch plant chi. Fel i ni, Gristnogion yn halen ac yn oleuni yn y byd, i ni'n gallu gwneud hynny yn ein cartref ein hunan. A fel mae'n digwydd, nes i glywed enghraifft hyfryd o hyn dros yr wythnos yma. Graig oedd di dechrau mynd i fore coffi, oedd yn cael ei redeg gan eglwys. Trwy hynny, dechrau dod i oedfaon yr eglwys, dod yn Gristion. A pan bydde hi'n dod i'r capel, byddai gŵr hi yn eistedd yn y car mas tu fas. Weithiau bydde fe'n dod mewn yn baned, weithiau bydde rhywun yn mynd â paned mas iddo fe ar ddiwedd yr oedfa. Oedd yn cwpl o flynyddoedd yn ôl. Rai wythnosau yn ôl, dyma'r teulu'n dod i'r oedfa. Y gŵr yn dod i fewn. He's not here to support me. He's become a Christian. Wow. Gwych ynddo fe. Gwych. Just enghraifft clir o beth mae Paul yn dweud sy'n gallu digwydd. Be ni'n gobeithio i ddigwydd. Sdim addewid, sdim sicrwydd, ond mae yna obaith. Mae fod yn fendith. Awn ni mlaen. Achos bod e'n fendith, mae hefyd wrth gwrs yn gallu bod yn heriol. Ni wedi nodi rai ffyrdd, mae'n gallu bod yn heriol yn barod, ond mae hynny'n amlygu ei hun tua diwedd y bennod. Lle mae Paul yn canolbwyntio ar pobl sydd wedi dyweddio, ond heb briodi eto. Pobl yn trio penderfynu beth ddylswn ni'n neud nawr. Fel fi'n gweud, nawr ni gobeithio meddwl am hyn fwy wythnos nesaf. Ond un o ddadleuon Paul, pam ddylse rai ystyried aros yn sengl, yw achos mae bywyd priodasol gyda heriau. It's not all roses. Drychwch ar adnodau 32 i 35. Carwn i chwi fod heb ofalon. Mae'r dyn di-briod yn gofalu am bethau'r arglwydd, sut i foddhau'r arglwydd, ond mae'r gŵr priod yn gofalu am bethau'r byd, sut i foddhau ei wraig. Mae'n cael ei dynnu yn naill ffordd a'r llall. A'r ferch di-briod a'r wyrydd, mae'n gofalu am bethau'r arglwydd mwyn bod yn sanctaidd mewn corff, yn ogystal ag ysbryd, ond mae wraig briod yn pryderu am bethau'r byd, sut i foddhau ei gŵr.
y pwynt mae Paul yn gwneud fan hyn yw, os chi yn briod, mae gennych chi gyfrifoldebau ychwanegol. Mae gennych chi feichiau ychwanegol i'w cario. Wrth gwrs, fel Cristion, chi eisiau plesio'r arglwydd, a fe sydd angen bod eich blaenoriaeth chi. Ac eto ar un pryd, chi'n gorfod bod yn ofalus o'ch gŵr neu'ch graig, chi fod, mae'n rhan o'ch cyfrifoldeb chi fel person priod i ofalu amdano nhw ac i gwasanaethu nhw ac eisiau plesio nhw, ond mae hynny'n anodd. Yn arbennig, falle mewn cyd-destun o erledigaeth. Os oes yna ymosodiadau'n dod, os oes yna fygythiadau'n dod, mae yna rhywbeth extra i boeni am. Os oes gennych chi ŵr neu graig neu plant. Mae'n rhywbeth i ystyried o ddifrif. Cyn dod yn Gristion. Ddim cyn dod yn Gristion, mae'n drwg dyfu. Cyn priodi. Os ych chi wedi dyweddio neu yn canlyn neu jyst yn meddwl am y peth o gwbl, mae eisiau ystyried efe dyma'r ffordd cywir i fi. Efe dyma'r peth cywir ar yng nghyfer i. Hynny, mae dim ateb cywir neu anghywir, achos mae dim pechod fan hyn, meddwl Paul, ond beth sy'n mynd i blesio'r arglwydd? Ac yna ni'n dod un peth ola. Rhywbeth sydd wedi cael ei gyffwrdd arno'n barod mewn ffordd. Mae priodas fod yn rhywbeth Cristnogol. Cristnogol. Reit ar ddiwedd y bennod, mae Paul yn dod nôl mewn ffordd i lle oedd e tu ar dechrau. Mae'n dweud hyn, adnod 39. Mae graig yn rhoi mew gŵr cyhyd ag mae ef yw, ond os bydd ei gŵr farw, mae'n rhydd i briodi, pwy bynnag a fyn, dim ond iddi wneud hynny yn yr arglwydd. Dwi'n gweud, mewn un ystod mae hynny, neu dylse hynny fod yn glir yn barod, dyfe, o be mae Paul wedi gweud yn barod. Y nod yw bod eich gŵr neu'ch graig chi, os ych chi'n briod, yn Gristion. A felly, os ych chi ddim di priodi eto, neu os ych chi wedi colli eich graig neu'ch gŵr a chi'n mynd i ail briodi, gewch chi wneud hynny, mae'n ryddid i wneud hynny, o beth yw'r cyfyngiad? Yn yr arglwydd. Yn yr arglwydd. Ac wrth gwrs, mae'n gwneud sens, yn dydi? Pwy arall bysach chi'n dewis clymu'ch hunan yn hunan aberthol iddyn nhw? Pwy arall byddech chi eisiau clymu'ch hunan yn barhaol iddyn nhw? Pwy arall byddech chi eisiau byw gyda mwyn ceisio bendithio eraill? Pwy arall byddech chi eisiau gwynebu heriau bywyd gyda nhw, ond am Gristion? Rhywun arall sydd yn caru yr arglwydd. Os chi'n mynd i briodi, mae eisiau chi'n ein siŵr bod chi'n priodi'r person cywir. Nawr ni'n dod i'r diwedd. Fi'n ymwybodol bod yna, falle bod chi'n teimlo bod ni wedi bod yn hir bore yma, fi'n teimlo bod ni wedi rithro trwy pethau. Mae'n fwy i'w ddweud, fi'n hapus i drafod ymhellach, naill ai ar ôl yr oed fy heddi neu wythnos nesaf, ond fi eisiau gorffen fan hyn. Be sy'n clymu'r holl beth yma at ei gilydd? Be sy'n fod i liwio ein hagwedd ni a'n holl feddwl ni at briodas? Wel, wrth gwrs, be glywon ni yn y stori plant, yn dyfa? Perthynas Crist a'i bobl. Yna'r pwynt. Yna pam fod priodas mor bwysig ac angen cael ei gwarchod gymaint ag y gellid. Achos mae priodas yn ddarlun. Mae'n ddarlun gwael, yn aml iawn, yn ddarlun anigonol, yn anffodus weithiau mae'n ddarlun sy'n gallu cael ei dorri. Mae'n ddarlun sy'n fod i bwyntio at reality fwy. Dyw Paul ddim yn sôn am y peth yn uniongyrchol fan hyn, ond mae wedi sôn amdano fe'n barod mewn ffordd nôl yn y bennod ddiwetha. Diwedd pennod 6, yn adnod 16 ac 17, mae wedi dweud hyn. Mae'r ysgrythur yn dweud bydd y ddau yn un cnawd, ond y sawl sy'n ymlynu wrth yr arglwydd
Mae'n un ysbryd ag ef. A be mae Paul wedi dweud yn barod felly yw hyn. Mae priodas, lle mae gŵr a graig y ddau yn dod yn un cnawd, mae hynny yn pwyntio ni at y ffaith fod y Cristion trwy ffydd yn dod yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist. Na'r darlun, na'r patrwm, na'r nod i ni sydd yn briod neu sydd yn ystyried priodas. Dyma hefyd yw ein gobaith ni. Pan mae pethau mynd yn anghywir. Pan dyw pethau ddim yn happily ever after. Pan dyw pethau ddim yn mynd fel ni'n gobeithio. Ddim yn troi allan fel byddwn ni wedi breuddwydio. Y patrwm y byd hwn yn mynd heibio, meddwl Paul. Ond mae yna rhywbeth sydd ddim yn mynd heibio. Perthynas Crist a'r eglwys, perthynas Crist a'i bobl, perthynas y briodfab gyda'i briodfer chi. Diolch byth am hynny. Amen. Amen. Yna ni ganu wrth i ni orffen. 342 yn y llyfr yma. Sy'n mynd am sylw ni, meddwl ni at briodas, yr arglwydd Iesu, yr oen efo'i bobl. Mi glywais lef lle tyrfa fawr, fel tyrfau cryfio uwch y llaw, neu ddyfroedd yn dylifo i lawr o uchder neb yn neb. Cans daith priodas mab y di. Yr addfwyn oen fendigaidd un. A'i wraig a'i paratodd ei hun gogoniant iddo ef. O, wraig yr oen, hynny yw y Cristion yr eglwys. Fe'i gwisgwyd hi mewn lliain maen o ddwyfol frin, cyfiawnder disglair Calvary. Rhyfeddod neb yn neb. I'r neithion, hynny yw i'r wledd, rhodia fel y wawr yn sŵn yr halleluia fawr, gofoled unllais neb a llaw gogoniant iddo ef. A ni sefyll i gael.
yr pethau ni wedi bod yn trafod y bore yma'n gallu bod yn gymleth ac yn anodd weithiau i'w derbyn ac yn boenus mewn gwahanol ffyrdd, pob math o wahanol ffyrdd. A drwy felly ni'n cyflwyno'n hunan i ti nawr yn gweddio y bydde di yn helpu ni i dderbyn ac i ymateb yn gywir i dy air di. Beth bynnag yw ein sefyllfa yn ei di helpu ni i weld beth sydd gen ti, beth yw dy fwriad di ar ein cyfer ni. A ni'n gofyn ei di'n cadw ni i diolch dy bod ti gyda galwad i bob un ohono ni, dawn ar ein cyfer ni. Diolch bod ti yn gallu defnyddio ni ym mhob sefyllfa. A diolch arglwydd i yn wir am y cariad yna sydd gan yr arglwydd Iesu aton ni. Diolch amdano. Yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad di. A chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni all. O'r awr hon ac hyd byth. Amen.